Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan bercerita mengenai sebuah legenda dari Gunung Tangkuban. Hiduplah seorang mama bersama anaknya di sebuah desa. Mama bernama Dayang Sumbi dan anaknya bernama Sangkuriang, serta anjing peliharaannya bernama Tumang. Pada suatu hari, Dayang Sumbi meminta Sangkuriang untuk mencarikan hati Kijang dan ditemani si Tumang untuk berburu Kijang. Saat di hutan, Sangkuriang melihat Kijang sedang memakan rumput. Si Tumang disuruhnya untuk mengejar Kijang tersebut. Namun apa yang terjadi? Tumang tidak mau mengejarnya. Sangkuriang pun marah dan mengatakan, "Jika engkau tetap tidak menuruti perintahku, niscaya akan aku bunuh." Ancaman tersebut tidak dipedulikan oleh si Tumang, seekor anjing tersebut. Sangkuriang pun sangat marah. Sangkuriang pun akhirnya membunuh Tumang tersebut, mengambil hatinya untuk dibawa kepada ibunya, Dayang Sumbi. Sesampainya di rumah, Dayang Sumbi dan Sangkuriang memakan hati tersebut. Dayang Sumbi tidak mengetahui bahwa hati yang dimakan itu adalah hati seorang Tumang peliharaannya. Dan ternyata Tumang itu adalah suami gaibnya dari Dayang Sumbi. Saat Dayang Sumbi mengetahui bahwa Tumang telah tiada dan mengetahui bahwa hati Tumang telah dimakannya, Dayang Sumbi sangat murka, marah sekali, mengusir kediaman Sangkuriang saat itu. Sangkuriang pun pergi, meninggalkan Dayang Sumbi. Setelah beberapa tahun kemudian, Sangkuriang tumbuh menjadi lelaki dewasa yang ingin menikahi Dayang Sumbi. Sangkuriang memiliki tubuh yang gagah, kuat, dan tampak seperti ini. Saat itu, Sangkuriang berhenti di sebuah pondok, dan ternyata di situ terdapat Dayang Sumbi. Dayang Sumbi itu memiliki kecantikan yang abadi. Dayang Sumbi walaupun sudah tua tetapi wajahnya sama seperti saat muda. Saat itu, Dayang Sumbi dan Sangkuriang akhirnya akan melakukan pernikahan. Saat Dayang Sumbi diminta untuk mengangkat kepalanya Sangkuriang, terlihat bekas luka yang ada di leher Sangkuriang. Karena hanya Dayang Sumbi yang mengetahuinya, Dayang Sumbi pun terkejut mengetahui bahwa lelaki yang akan menikahinya adalah anaknya sendiri. Sekali lagi Dayang Sumbi memperingatkan Sangkuriang bahwa dia adalah anaknya. Namun Sangkuriang terbawa hawa nafsu. Dia tetap ingin menikahi Dayang Sumbi, ibunya sendiri. Sebelum melangsungkan pernikahan, Sangkuriang berganti nama menjadi Jaka. Akhirnya mereka melakukan pernikahan, namun ada syaratnya. Sangkuriang berkata, "Apapun syaratnya akan aku lakukan,
asal aku menikahimu, Dayang Sumbi. Apapun syaratnya. Apa itu syaratnya, Dayang Sumbi? Dayang Sumbi berkata, aku meminta permintaan yang sangat berat, yaitu meminta Sang Kuryang membuat bendungan pada Sungai Citarum. Di dalam danau tersebut terdapat perahu besar. Akhirnya, Sang Kuryang pun mengiyakan permintaan dari Dayang Sumbi. Permintaan itu berat adalah karena Dayang Sumbi berkata, sebelum fajar terbit, kedua permintaan harus telah selesai engkau berikan. Tanpa ragu, Sang Kuryang menyanggupi permintaan Dayang Sumbi. Baiklah, aku akan memenuhinya, Dayang Sumbi. Sang Kuryang pun mulai aksinya, membuat perahu dan menebang pohon yang sangat besar. Sang Kuryang dibantu oleh jin melakukan hal-hal yang berat. Namun di sisi lain, semua yang dilakukan Sang Kuryang membuat Dayang Sumbi menjadi cemas. Cemas akan berhasilnya apa permintaannya, dan cemas jika dia menikahi Dayang Sumbi. Karena Dayang Sumbi cemas dan khawatir, akhirnya Dayang Sumbi berdoa memohon bantuan kepada jin untuk segera terbitkan matahari. Saat itu ayam berkokok. Jin-jin yang membantu Sang Kuryang pun pergi tanpa alasan. Saat itu Sang Kuryang murka, merasa dicurangi oleh Dayang Sumbi. Sang Kuryang kemudian dengan kekuatan saktinya menendang perahu yang tadi ia buat hingga jatuh tertelungkup sampai menjelma menjadi sebuah gunung yang kemudian disebut Gunung Tangkuban Perahu. Selain perahu yang menjelma menjadi Gunung Tangkuban Perahu, bukit yang menjadi tempat menghilangnya Dayang Sumbi pun ikut menjelma menjadi Gunung Putri. Sedangkan Sang Kuryang yang tidak berhasil menemukan Dayang Sumbi akhirnya ikut menghilang ke alam gaib. Sekian cerita tersebut. Sekian cerita dari legenda Gunung Tangkuban Perahu. Terima kasih.